No, bueno, son los magos. La neta, sí. Camino paisaje, ¿eh? ¿Qué se llama? El casino. Como el coche de Pablo. El coche para Ay, no, qué horror. así le puso Nuria, ese no. Ay, no. ¿Será por el color? Pero ¿qué pastel es ese color? Sí, ¿no? ¿De qué color es? Color medio rojo, pero vino. ¿De dónde es esta Adriana? De Batalcino, De Manizales. Manizales. Nos dijo que era, el eje era Manizales, Pereira Y Armenia. y Armenia.